Chinga kiechini goja kubagaka kwa niremero bili yabe naso kunyara gusira chiskuru anaso mwako yeganse yobora ibwaye anase wodi eju eri kunyara kwane kibuna ngonyara kubwaterana amona bwatani bande bechisemi aso kunyara gukine birengo byechisemi no naboni ganyara kubulia bayibuli ekero sikuru chigo sieko cyakire ikigocha abayibuli bane kibuna nko barenda bale nakobakwanira abana babo bagaka baygo nigane kire bune serikali ya county ya Kisii ni goerengete kubwaterana sinabarayibonsi korwase chi wodi au nabaygo chikosti eryo kwene kyabuna aborokiwa babere bagokonye kandi nasumurubiri obwechibasari eryo nabarabo begenderere bya ase amasomabo Masige West mwana tari otari school na ba join junior secondary ba join school egen tukirekera no bole maruwe chibesa toro ti form cheji basari sen jogo icholi eliba icholi banyoro mokonyi moke etoro ti basari ya 3 million lakini bono ese budget yegocha tu abekira 5 million egera baria bakabata nyorete e tamu egocha onyo abantu bakonyora bonds igo county ya Kisii yonsi 19 no mamsio Masige West etobeketa magana ya masomo motu ne skuru yetu nya bisase ne atobwate muna skuru to koroketaya eraje gotokonya ekero kyankyo. Of course in the next week skuru yego sie kuchakera tariki 20 skuru tinge ko seka jire chonsi chise connect primary kerinda ati abayiboli nkeringa murenda abana baino aiga bani babara ndire tamu ngima lakini bona abantu babwate gasie na bakora ninu abayiboli Chuki chibiro mwana goche especially mwana munyaroka o make sure ngo mwana no cha sago taragochi ense ya sare kire ne chisimito to atwara bono cha chiko ganda Facebook cha ganda ko Twitter akonyoro mwana oligere iri onyomiro chiboganda to kama hiti ko era online ye ko igora kira aba iboli bateke ya bana baba especially aba isiko to bwate o make sure nga bana baino biya bale se bakanda bere ne school na ba ko ba mokia muri gichibesa e pasa to kurugera ngachiro na bera bete konya lakini ayamno moiboli ko ganda ko mokia asancho